kum 2017 a inthoka 2020 sunga HYA General Headquarters ṭhuoitu thar dinga vawisuna thlanga umhai. President Upa Laldonlien Varte, hi lai hin mi hung suok pek sien la. Vice President Sanglien Inbun. General Secretary Alan Famhoite. Assistant General Secretary Lallienkhum Traite. Finance Secretary Lalsanhim Sanate. Treasurer Doctor Zire Pudaite. Secretary Information Lalramsiem Neitham. Secretary Games and Sports Robert Trick. Secretary Arts and Culture Rochunghnung Rolngul, Rolchunghnung Rolngul. Mi ngaidam rawh, i hming ka lam suol pal a. Hi tieng hi in hung hma thei ding le. Ei oath taking-a inziek ang dungzuiin a ruolin ti ngei ta, HYA General Headquarters in ti zo khan President-in President ti nga ta. Chu zoa chun Vice President-in Vice President ti nga ta. General Secretary-in General Secretary ti nga ta. A ruolin en sam naw ding, pakhat khatin a dawt dawtin. Chu zoa chun a reng khan a hnunga mihai kha chu a ruolin ei tiem nawk el ding a nih. Hmar Youth Association ti ngei ti le. Hmar Youth Association 12 Triennial General Conference. Palaihaiin ringzo taka kum 2017, 2020 sunga HYA General Headquarters dinga an mi thlang hi ka pawm a. HYA Constitution inenkawl dan zawm le zuia thlanga ka umna sin hi phur suok dingin Pathien le mipuihai hmaa kan tiem. Tuhin President-in hi lai hin sawi hung kai sien la. Vice President, Sanglien Inbun. General Secretary, Alan Famhoite. Assistant General Secretary, Lallienkhum Traite. Finance Secretary, Lalsanhim Sanate. Treasurer, Doctor Zire Pudaite. Secretary Information, Lalramsiem Zote. Secretary Games and Sports, Robert Thiek. Secretary Arts and Culture, Ruolchungnung Ruolbul. Mipui tieng mi nga pek nawk inla, ei ṭawngṭai hmain. Thuvar bung 21 chang 30. Varna, hrietna le remruotna Lalpa kal zawng chu a hlawtling ngai nawh. Chu chu in hriet zing dingin kan inchah cheu. Mipui aiawha palai fe khawmhaiin HYA ṭhuoitu dingin an thlanghai in nih. Pathienin leadership thilpek an thuomnahai cheu in hmangna dingin HYA platform hi a pek cheu a nih. Remchang inchaw a hmang ṭangkai dingin ditsakna kan inhlan cheu. Ieng leia HYA hi um am a na, theinghil ngai lo dingin ditsakna kan inhlan bawk cheu. HYA motto, thil ṭha thaw, nun dan mawi le tlawmngaina le inzawmna in thil thawhaiin a nei ta naw chun in leadership lampui an hmang ning a tih. Ei hnam chunga Lalpa mit a fu zing a nih ti hi theinghil naw unla. Chuleiin Lalpa kal zawnga remruotna le inṭhuoina hrim hrim hlawtling ngai naw ni ti hi vawng tlat ro. Hnam pumpui ṭhuoitu dinga thlang in nih. Mimal le pawl bik ṭang hma keia hma in ṭhuoi vai chun ei hnam pumpui mimal le pawl bik sala suoka in kei lut ning a tih. Fimkhur dingin kan infui cheu. HYA ṭhuoina sin hi teamwork a nih. Mani dit dan chau fe thlengpui nuom mi in ni vai chun zuitu nei lo ṭhuoitu, a leader without followers, ning in tih. Zuitu nei lo ṭhuoitu chu walking thaw ve ringawt a nih. Mipui aiawha palai fe khawmhaiin hotu dinga ei thlang an nih. Ei hotuhai dem le hrilsiet zawnga um lovin, chawisang le ṭawngṭaipui hi ei mawphurna ei lengkoa innghat a nih. Ei hnam sunga Pathien mawina dingin HYA motto, thil ṭha thaw, nun dan mawi le tlawmngaina changchawiin huoisen takin hma ṭhuoi ro, zui kan ti cheu. Ṭawngṭai ei tih. Lalpa kan Pathien, i hma bula HYA General Headquarter ṭhuoitu ding kum 2017-a inthoka 2020 sunga kan ṭhuoitu dinghai kan hung present a. An rengin mimal mal chunga i thilthawtheina kut inngata malsawm dingin kan ngen che. Kan hnam sunga i mawina insang taka chawisang a ni theina dingin an leadership malsawm dingin i lunginsietna kan hung ngen a nih. An fena ding lampui pen tin khik hmu la, Thil ṭha thaw, nun dan mawi, tlawmngaina, i hming ropuina dingin keini lai par vul nawk raw se. Chu ding chun ṭhuoitu dinga mipui aiawha palai fe khawmhaiin kan thlanhai hi taksa thlaraua i malsawmna an ṭul ang peia inthuoma nang le ṭhangkawp tlat dingin i lunginsietna ngenin Lalpa Isu hmingin kan hung a nih. Tuhin inṭhungna hmun fe nawk ei tih.